Dia tip dari saya untuk mengatasi motor Ninja RR yang keluhannya apabila macet biasanya pada menepi, tapi tidak pada motorku. Karena apa? Karena saya sudah masang anti badai, anti macet, anti panas, anti karat, anti pecah kayak ember. Fungsinya yaitu bisa mendinginkan mesin secara maksimal, bahkan apabila jarum suhu atau temperatur ini sudah melampaui batas atau sudah nyampe huruf H, dia bisa langsung turun ke F lagi, ke L lagi, ke sini lagi apabila ini dinyalakan. Bukan keras banget, dingin banget ini. HP aja nyampe mumbul-mumbul ini loh, mau terbang gara-gara ini yang dari dalam itu. Saya sarankan sih semuanya pakai. Karena apa? Karena yang namanya di jalan kita nggak tahu, kadang macet kadang enggak. Tapi kalau udah pakai ini kan mau macet mau apa ya kita tinggal jalan aja kayak motor Supra, nggak usah pakai mikirin air radiator muncrat-muncrat kayak Jumo itu loh. Saya sudah memasangnya, yaitu dikasih kipas pada radiatornya nih. Apabila kita pencet tombol ini sangat dingin sekali, kipasnya tuh kelihatan nih. Kipasnya saya beli kipas radiator motor Vixen. Kalau pakai radiator kalau pakai kipas komputer biasanya tidak waterproof. Kalau kita dicuci biasanya langsung mati. Tapi kalau yang punya Vixen yang orisinil, dicuci kayak apa ya tetap urip, kita kasih banyu kayak apa ya tetap urip, orang bakalan mati. Oh, ada merah patut. Motor macet tekan sedina medha ya masa harus beli dada. Biasanya kan motor Ninja biasanya kalau dibawa macet kita harus memperhatikan ini, jangan sampai lengah kita. Apabila jarum ini sudah ada huruf H, segeralah kita berhenti untuk ngopi sejenak sambil menunggu dingin. Kalau kamu nggak percaya, kamu mau terusin perjalanan dalam kondisi panas, air radiator yang ada di sini nih bisa habis semua, ya mesinnya habis semua dan mesin akan jeblok itu bro. Makanya saya kasih solusi untuk motor Ninja RR, kasih saja kipas kan lumayan, bukan lumayan sih, ini sangat dianjurkan sebenarnya, sangat berguna sekali, bukan cuma lumayan. Sekarang udah dipasang, tinggal ngapain, tinggal lutut. Udah ya guys.